Halo semuanya, hari ini kita akan masak apa ya? Biar makin gemoy, yuk kita masak telur tomat. Pertama, kita iris daun bawang dan bawang bombay. Lalu, campurkan telur, bumbu, dan jangan lupa maizena ya. Selanjutnya, iris bawang putih, bawang merah, dan tomat. Hati-hati ya, jangan sampai tersnis. Panaskan minyak, lalu tuang adonan telurnya. Wah, kelihatannya enak banget. Sekarang, tumis bawang putih dan merah sampai wangi, masukkan tomat, lalu aduk-aduk. Masukkan air, saus tomat, kecap asin, saus tiram, saus sambal, gula, dan kaldu jamur. Aduk rata, potong enoki, daun bawang, dan telurnya. Masukkan semua ke dalam tumisan, masak sebentar lagi. Telur tomat gemoy siap dinikmati. Selamat mencoba, semoga berhasil ya!